Cys Thomas, beth ych chi'n ifed? Dref sy'n ynghynt, ffly half. Oedd hwnnw eitha neis yn nadw. Nawr hyn o bryd, mae gan Morgan Red. O ie. Dim cweit fod ar ffly half, ond mae'n jyst bod neis i enjoyo. Mae'n neis gweld bod y bobl y Ford Gron wedi rhoi hwn arno lenni to. A gweithio bod yn llwyddiannus. So beth yw'r diod nesaf i fod? Gwn i weld. Oeddech chi'n ddyn seidir? Mae digon o want gyda Evan Evans i Warrior. O, na fe de. A gweld beth yw hwnnw. Warrior i Warrior de. Reit, Miranda, beth wyt ti'n ifed? Dwi'n ifed y Snowdon Craft Lager. Trwy mae fe'n blasu? Lovely. Really nice. Oce, ti'n arfer ifed seidir? Lager. Dwi'n arfer ifed lager o lai. Mae'n rhywbeth ymlaen dan o. So ti ar y lager, a Miriam, beth wyt ti arno? Dwi'n Snowdon Lager. Oce. So beth yw'r un nesaf i fod? Beth oedd e? White Stag Lager. O, reit. Wedi seidir. Reit e, beth sydd â chi ifed enno? Wel, ar hyn o bryd dwi'n ifed y rock steady o Aberteifi. Ie. Neis te? A mae'n ffein iawn o fi. Mae'n un o nifer ni wedi ifed heddi. Ni wedi profi gwahanol bethau a trial cefnogi rai lleol, Gwrw Teifi arno, ond na mwyn ffein iawn. Beth, sa peint i gael? O, doedd i dwi. Ie. Eith, mae da ni photobomber, dych chi? Photobomber mewn. Beth sy'n tynnu ti ma hyn i'r Wyl Gwrw Llanbed? Wel, ddethon ni llynedd a ddethon ni fwynhau'n fawr iawn a Lenny, wel fi'n afon Rob Phillips yn Trefnwyd a meddwl dod i gefnogi a mae'n bwyta bod rhywbeth yn digwydd yn lleol a falch iawn bod yn digwydd Llanbed. Ei, diolch yn fawr ti. Reit, Angharad, beth wyt ti wedi cael ma praw ma? Wel, ni wedi bod yn fynd drwy'r lagers a'r beers ma. Ar hyn o bryd, ni ar y Thomas Watkin Magic Lager, trwy'r botel. Ie, mae digon blasus oeddi, ond fi'n credu am i nôl nawr i'r beers i hunan. So ni'n mynd i trial, felly mynd nôl i'r bedrock blond, un o'r diodydd cyntaf ni. Digon blasus, great. Galys, wyt ti'n trial y seidir? Dwi'n gyda happy days gyda. Y bach am felys, fi'n credu am i nôl, fel yn garag dweud, nôl i'r rock hopper neu i'r bedrock. A falle, enw ni off gyda'r Snowdon Craft Lager, fein iawn. Chi'n neud ornod o ni? O, mae'n fwy yn cyrraedd nes na, dwi'n gwneud i weld. Mor lif ti fach. Good excuse. Ie. Esol, beth ydych chi'n ifed ma yn y Gwrw Gwrw? Wel, dyma'r bedwaredd hanner i fi, Dylan. Ie. Y Welsh Black Mae'n dod o'r canol Cymru o'r Llanbed. Reit. A maen nhw'n dweud yn bach yn sych fel stout. A maen nhw'n reswm wedi dewis achos ligo licris. A maen dweud bod e'n llawn, ond i fod yn onest, mae gormod o'r flas licris yn y fi. Mae'n rhaid i wylio bod beth mwy melys nawr. So beth arall ych chi'n ifed? Nes i ddechrau gyda The Dark Side of the Moose. O, reit. Dwi'n licio Pink Floyd Ie. Ond, mae rai fi gyfadde, mae'n ffantastig. So, mae hwnna'n gred. Dark Side of the Moose. Ie. Nice. Wedyn nes i at Gwrw Teifi, wrth gwrs. Achos mae afon Cledlin sy'n mynd trwy'r fach. Reit. Yn rhedeg Gwrw Teifi. Es i nôl wedyn i'r cwmni Purple Moose, achos maen nhw'n amlwg yn gwmni da. Mae rai fi gyfadde, hwn yn llefn iawn. Snowdonia Ale. Gwrw ar y ryd. A fi ar y bedwaredd fel. Mae'n dangos. A dal ar eich tad. I ar yn ôl yn y wel. Diolch Esol. Reit Ben, beth wyt ti wedi bod yn ifed mae hyn o'n Llanbed? Wel, fi wedi trial bach o bopeth, yn onest. Ydych chi'n dechreuais i ar y cwrw iawn, a'r lliwe bach mwy tywyr. A fi wedi gweithio'n raddol trwy'r spectrwm yn awr fi ar y lager flat o Gogledd Cymru. Snowdon Craft. Snowdon Craft, 1085. Dyna weld ti'n ifed yn ore? Rwy'n beth yw e?
Blasus iawn. O'r bach wahanol, sydd wedi cael lager fflat o fan, ond na, ti'n blasus. Goed, diolch yn fawr ti. Reit, Delyth, beth wyt ti wedi bod yn ifed yma braw yma? Reit, wel, dechreuais i ar un o gwrws Fan Evans, yr angry bishop yma. A hwnna'n eitha tywyll, ond oedd o'n ddigon neis fyd. Wel, mae'n licio nhw ddyd o. A wedyn sefydlais i hwn yn deilo, rhan i Nefyn, a ti gwrw llun. A mynd at y brawd Houdini, a hwnna'n gwrw bach mwy ysgafn o'ch i gole. A beth yw'r cam nesa? Rhywbeth gole ar y trefnwyd, falle, mae'n ôl bach nes gytre, felly un o gwrws mantel brewer i'n siŵr nesaf lle fo'r teulu. Good, diolch yn fawr ti. Edrych Gwawr, beth wyt ti'n ifed? Heddi fi'n yfed hapus, seintiau'r hapus. Siwr beth yw e? A'n ffein ydi, mae melys neis ydi. Reit, oce, a beth sydd â ti? Snowden craft lager. Lovely, fresh. Fresh. Arbennig gwraig fan hyn. A fi'n yfed melys, gethin cider. Oce, a seidir wyt ti'n hoffi? So beth yw'r plan o'r ymweddill yn osfon? Sawl hanner fach fan hyn o'r un mewn i cael bwyd fi'n credu. O, reit, oce. Diolch.